Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq, iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui-euq daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 17 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar-aq, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Uqshoe aqdui nae gui-euq lof-aer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq laer aer-eu teu-aq, tsawrhaq yawshuif jeuq mirtsaq-eu khoertav zaftaq-euq nafshuir ni ghae-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Aqda Miqyaer nae noeqdov taq-euq jeq pyeuf-eu mae. Nawr daefpov daefpar-euq teu-aq, nawr mirtsaq khoertav maqjav haw-euq jeq pyeuf-eu mae. Nawr-aq, Miqyaer nae khar baetaq-euq jeq-anr nae muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf mae. Yaqkov deuvma 1 deuvyaq 18. Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif teu-aq, maqaer jircoer ni muiq-awr, naef saqdaq-anr ghaqler-euq tsawrhaq pyeuf mae. Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif deuq-aq, yawshawr saflar jawr-eu uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mae. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvyaq 16 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr, yawshawr saflar nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae laer maqsiq nya-eu le lor. Nymq-mr yawshawr saflar nawq-eu lafkhoer jawr nar-aq, nawq-eu ghawrmawr-aq, mirtsaq-eu khoertav jav-eu cawv-ir nya-eu jeq-euq uqmov maqpar jawr-eu mae. Shir-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq hawr-eu yawdzanr pawnae oe-euq gar yawqjeq navluf nawq-eu ghawrmawr-anr maqpar uvlanr nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, tsawrhaqzaq-eu daef-eu jeq-anr Miqyaer-euq daef-eu jeq nae danle-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-anr hageuf-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawf aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq-aq, tsawrjeuq tsawrca baqdanae maqngeur-a. Shiqshaq-eu nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngeur-aer, tsawrhaq-eu nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq-eu baqdanae pyeuflar-euq mae. Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 12-anr nae 13 lafkhoer anr-eu mae. Heu-aq, Kali-euq lafkhoer zanqler paq-aer ghae-eu tsawrhaq yawshuif deuq-eu daefzir mae. 2 Gawrliqtu deuvma 6 deuvyaq 16-anr aertaq-euq, aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mae. Miqyaer aertaq-euq lof-aer, ngar aqyawfmaf-euq lafkhoer jawr-awr, aqyawfmaf-euq ghanrcae can ma. Mqmir bae ngae nae Miqyaer nae aertaq-euq jeq, Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif deuq-anr byanlar-euq mae. Arhu nae tiqzir sar-iq tiqzir daeqkaq taq-awr zaftaq-euq jeq, nymq-mr aqdui-euq lafkhoer panmaeq naeq-awr byanlar-euq mae. Zaftaq-euq jeq heu-aq, Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nawmaf yawshaef khanqsaer zani noeqtmq duq pyeuf-eu mae. Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvyaq 26-anr nae 27. Haleluya! Heu nawq-anr gardanr aqjox-aer coeq-eu la? Aermawf-eu jeq-aq, byan-anr kuf-eu Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Nawr Yeqsur Kali-anr hageuf nar-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof za-eu mae. Dawqdzawr mr-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Aqyawf-euq byan-anr kuf-eu lafkhoer yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq ngaq-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Ngar-aq, sarcaf-eu ghaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq daef-eu jeq hawr-eu yawshaef khanqsaer-anr taf-eu ghaq ma. Ngar-aq ngaq-euq pyeuf-eu jeq Miqyaer-euq saevdzeuf hawr-eu jeqbir-anr noeqzif ma. Ngar-aq Kali-euq daefzir Yawshawr Saflar-euq baoq nae mirtsaq khoertav byahaw naeq ma. Tsaq-awr dawr-eu lafkhoer aqli hawr-eu aqbur-anr gardanr coeq-eu gharduq, Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqyuif nyir heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf dzeurlaf ngae, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maq hageuf-euq siqnar-aq, nawr heugar nae hageuf nya mae de. Nawq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr le-eu gharduq hageuf-awq laer, ngar heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu iqbax shaqdzae-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae. Nawr Miqyaer naeq-aer Aqda hawr-eu zaq lof-aer tsovcaf lar nyani, nawr iqbax-anr nae buq-ir nya-awr, kakhof-eu jeq za-eu uqtaf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir zanya-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq tiqdawq-aer ngaeqcaw nya mae de, aqyuif nyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, nawr ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, mirtsaq khoertav oeka-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq, nawr darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae laer ngar jan-eu ma. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr shir-euq garnae smq nan nar-aq ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrle-awr uvlanr le-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Iqnan tafnar ngar nawq-anr tiqghaq-anr taef-aer cantae-awr uqduq tanq ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Kharshar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq caer duidui mir-a de, iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-eu khoertav, Yeqsur Kali-anr nae oe-euq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javluf-ur.